Mselxir fell-awen ay at tmurt, ama tellam di Lezzayer, ama tellam di Fransa, neɣ kra n tmura nniḍen. Bɣiɣ ad bduɣ nnuba-dagi s useqsi. Ad awen-steqsiɣ, acu d lxilaf yellan gar axdim d uqeddac s teqbaylit? Awfan tzemrem ad tǧawbem i wakken ara ken-selleɣ. Ketbet-iyi, ad iyi-d-tinim acu tḥesbem kunwi. Acu ara d-tinim lukan ad awen-iniɣ Sidna Ɛisa d axdim i yella mi yella deg ddunit? Ad ilin wid ara inekkren ddeɛwa, ad tinim Sidna Ɛisa d nnbi. Wiyaḍ ad inin, icqa-yaɣ acu i yella Sidna Ɛisa, alaxaṭer nekkni netbeɛ Muḥemmed. I nekk tesɛam lḥeqq, alaxaṭer nnuba iḍ-agi d lmital i wid iqerben Sidna Ɛisa. Iqqar-aɣ-d, rret iman-nwen d ixeddamen n wa d wa. Deg wayagi ǧǧiɣ lmital, ḥessiset, ad awen-ɣreɣ seg Inǧil n Yeḥya, tasuret tis 13, anida yettwakteb, uqbel lɛid lfaṣḥa, imi issen Sidna Ɛisa tusa-d teswiɛt-is ad iffeɣ si ddunit ad iruḥ ɣer baba-s, ikker seg yimensi, iddem abeḥnuq, ibegges yis. Dɣa yesmar aman di tabaqit, ibda issarid iḍarren n ṭṭulba-s, isfeḍ-iten s ubeḥnuq-nni i s-ibegges. S leɛqel yenna-yasen, fkiɣ-awen lmital i wakken ad txedmem akken i awen-xedmeɣ. Axdim ur meqqer ara akter n ssid-is, wala umceggeɛ akter win i t-iceggɛen. Kunwi smeḥsisen ccher-agi merra, ad tmektim belli nettmeyyiz kra n wid iqerben Sidna Ɛisa mi yella deg ddunit, i wakken ma yella wamek ad neḥfeḍ acu yettqellib ɣur-neɣ Ssid-nneɣ, ma nella gar wid itebɛen Sidna Ɛisa. Neḥfeḍ ayagi akken wid i t-iqerben zik ttwassnen s lmaḥibba ay sɛan wway gar-asen. Neḥfeḍ diɣen akken dewɛen-as i lemɛellem-nsen di kulci. Ad tecfum akken ulac ayen i yesseḥfeḍ Sidna Ɛisa wid i t-itebɛen, ur ixeddem ara netta s yiman-is. Dima yuɣal fell-asen d lmital lɛali deg wayen ixeddem, deg wayen iqqar. Yusa-d ad aɣ-yemmel lmaḥibba Ṛebbi, idewɛa-yas i Ṛebbi Baba-s yellan deg igenwen di kulci. Iḍ-agi teslam akken Sidna Ɛisa yeǧǧa-aɣ lmital lɛali deg wayen yeɛnan lxedma. Iqqar-aɣ-d nekkni, ma nella d arraw-is, rret iman-nwen s lmaḥibba d ixeddamen n wa d wa. Acu ɣef i sen-iǧǧa Sidna Ɛisa lmital-nni i wid i t-itebɛen? Acu yebɣa ad aɣ-yessefhem mi aɣ-d-iqqar ruḥet, mi ssardet iḍarren-nwen? Ɛni s lebɣi ara tessirdeḍ iḍarren n gma-k neɣ iḍarren n weltma-m? Imken ad tǧawbeḍ, anef-as ad issired iḍarren-is netta, nekk ad ssirdeɣ wid-iw. Akka d ṭṭbiɛa n bunadem yak yesɛa nnif, ur iḥemmel ara ad issanez iman-is zdat gma-s. Ittwakteb, kunwi akk, beggset s wanuz, iwakken ara ten-iqeddcem, alaxaṭer Ṛebbi ittxalaf imzuxxiyen. Sanzet iman-nwen seddaw ufus iǧehden n Ṛebbi, iwakken ad ken-isɛali di lweqt ilaqen. Alaxaṭer ma yeḥseb iman-is walbeɛḍ kra mi netta d ulac, iɣelṭ iman-is. Ssid-nneɣ yeǧǧa-aɣ lmital, yusa-d ɣer ddunit, mačči iwakken ara qedcen fell-as, lameɛna iwakken ara iqdec, ad yefk tudert-is ɣef aṭas. Iddem ṣṣifa n uxdim, irra iman-is d lmital n bunadem, imi yettwafk ccbiḥa n bunadem, issanez iman-is, irra iman-is d amedwaɛ armi d lmut n ṣṣalib. Daymi i t-yerfeɛ Ṛebbi nezzeh, yefka-yas isem ilan sennig akk ismawen nniḍen. Ssid-nneɣ yettamer-aɣ-d ad nmiqeddec s wanuz. Ibɣa ad aɣ-iheggi ad nqeddec fell-as deg lǧennet, ad t-nɛebbed i dayem deg uxxam n Baba-s deg igenni. Ma iqeddec walbeɛḍ fell-i, i d-yenna Sidna Ɛisa, issefk-as ad iyi-tebɛa. Dɣa anida ara iliɣ, aqeddac-iw diɣen ad yili dinna. Ma iqeddec walbeɛḍ fell-i, Baba ad t-ikrem. I kečč ḥayat-iw d ul-iw, Ɛisa agellid-iw, Ɛisa agellid-iw. Aql-iyi nteddu deffir-k, tteddu deffir-k. Aql-iyi nteddu deffir-k, Ɛisa agellid-iw, Ɛisa agellid-iw. Yemken yelha-yaɣ tura ad nmeyyez amek nezmer ad nmiqeddec di lweqt-agi-nneɣ, iwakken ara nexdem lebɣi n Baba-tneɣ yellan deg igenwen. Ittwakteb ula yiwen ur izmir ad iqeddec ɣef sin imawlan, alaxaṭer ad ikreh yiwen, ad iḥemmel wayeḍ, neɣ ad iṭṭef deg yiwen, ad iḥqer wayeḍ. Ur tezmirem ara ad txedmem f Ṛebbi d lerẓaq. D imeslayen n Sidna Ɛisa. Nesɛa ɣur-neɣ abusṭawi ixeddmen ɣef sin imawlan. Ṣṣbeḥ ittruḥu ɣer lbiru, tameddit ittawi-aɣ-d tibratin-nneɣ. D lebɣi-ines imken ad yerbeḥ aṭas, iwakken ara yesɛu axxam lɛali neɣ takeṛṛust tajdiṭ akken i sɛan lǧiran-is. Ixeddem f sin imawlan iwakken ara yerbeḥ iman-is. Yesɛa lḥeqq neɣ ala? Imken mačči d lmumen i yella. Ittwakteb deg wawal Ṛebbi, awfan ad ilint ṭṭbiɛat-nwen mebla lmaḥiba n yedrimen. Steqneɛet s wayen tesɛam, imi d Ṛebbi s yiman-is yennan, ur k-ttanfeɣ ara maḍi, ur k-ttaǧǧaɣ ara maḍi. Axir-aɣ ay atmaten d tisetmatin, ma nella d lmumnin s wul, mačči s uqemmuc kan, ad nesɛu yiwet lxedma kan, ad tt-nexdem i lɛaḍima n Ṛebbi, dɣa ad neǧǧ lxedma nniḍen i win ur nesɛi ara maḍi. Dumet di lmaḥiba tagmat i aɣ-d-qqaren lektub iqedsen, rret iman-nwen s lmaḥiba d ixeddamen n wa d wa. Ma nesɛa lɛic d llebsa, ayagi ad aɣ-yekfu. Yusa-d yiwen n lemɛellem ɣer Sidna Ɛisa, yenna-yas: "A Ccix, ad k-tebɛeɣ sani irkul truḥeḍ." Ɛisa yenna-yas: "Ibirɣen sɛan lɣiran, leḍyur igenni sɛan leɛcuc, lameɛna mmi-s n bunadem ur yesɛa anda ara yessers aqerruy-is." Ad ak-tebɛeɣ a Sidna Ɛisa, ɣer Inǧil-ik ad ɛandeɣ, deg-s abrid ad t-afeɣ, dayem ad k-ḥemdeɣ. Ad ak-tebɛeɣ seg wass-a. Ad ak-tebɛeɣ a Sidna Ɛisa, ad lḥuɣ di tidet s lekmal, ama deg wawal, ama deg lecɣal, ad ak-tebɛeɣ seg wass-a. Ihi, ma yella ur yelha ara i lmumen ad ixdem i rrbeḥ-is kan deg ddunit, amek i yezmer ad iɛawen atmaten d tisetmatin-is iwakken ad yaɣ awal n Ssid-is iqqaren: "Rret iman-nwen s lmaḥiba d ixeddamen n wa d wa"? Ad awen-ɣreɣ si lektub iqedsen kra n wayen nezmer ma nettqellib ayagi. Ittwakteb: "Ttemyerfdet ttɛebgat n way gar-awen, akkenni ad tkemmlem ccariɛa n Lmasiḥ." Ma nufa tagnit ad nexdem lxir i medden akk, lebɛada i wat uxxam n laman. Ittwakteb diɣen: "Ɛawnet igad ur nǧihid ara." Ɛla ttemtil igujilen, tuǧǧal d imɣaren ur nesɛi ara afus. Lmumnin n Sidna Ɛisa imezwura ǧǧan-aɣ lmital deg wayagi, ferqen-asen i tuǧǧal lmakla kul ass, armi iɣleb-iten ccɣel. Llan wid isgermuden alaxaṭer ɣeflen ɣef tuǧǧal-nsen deg ufraq-nni. Ɣef wayagi, wid iḍebbren di tajmaɛt lmumnin n Sidna Ɛisa snejmaɛen lɣaci n ṭṭulba, nnan-asen: "Ur ilaq ara ad neǧǧ awal Ṛebbi iwakken ara nqeddec f lmakla." Xtaren sebɛa irgazen ɣef ttcehhiden cchada lɛali, wid iččuren s Ṛṛuḥ Lqudus. D nutni i iceɣlen s lmeḥwaǧat n wid ur nǧihid ara, tuǧǧal, igujilen d imɣaren. Ǧǧan-asen i wiyaḍ ad sḥefḍen awal Ṛebbi. Akkenni rran iman-nsen s lmaḥiba d ixeddamen n wa d wa di tajmaɛt n lmumnin. Ila d lmettel iqqaren: "Ula d win ibedden ittraǧu, ittarra iman-is d axdim n wayeḍ." Kunemti s tilawin yesɛan deg uxxam amɣar neɣ temɣart iḥerken s taẓit, acḥal tettmenniḍ ay ultma ad teffɣeḍ ad tɛawneḍ wiyaḍ f wudem n Ṛebbi? Acḥal i yewɛer tikwal ad tbeddeḍ s ṣṣber, ad terjuḍ amɣar neɣ temɣart-nni. Ssneɣ, alaxaṭer sɛiɣ deg uxxam-iw amɣar n baba yesɛan 85 sna deg leɛmer-is. Ma nella d lmumnin n Sidna Ɛisa, ala s ttukla f Ssid-nneɣ Lmasiḥ ara naf ṣṣber, ala s tazmert-is ara nezmer i lxedma-agi, ad nerr iman-nneɣ s lmaḥiba d ṣṣber, d tiqeddacin n wa d wa f wudem-is. Imken tella tameṭṭut yettmeḥsisen, telliḍ d tamasiḥit, Imken s lebɣi n urgaz-im tḥeǧbeḍ. Acḥal tebɣiḍ ad tɛawneḍ wiyaḍ f wudem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, lameɛna ulamek, alaxaṭer tettwaṭṭfeḍ s leqdic n uxxam, s lmeḥwaǧat n warraw-im. Imken saɛa saɛa tettwaɣelbeḍ, imi iqwa ccɣel, teɛyiḍ, ur telliḍ ara weḥd-m. Deg Inǧil, neqqar tella yiwet tmeṭṭut isem-is Marṭa. Ula d nettat yiwet tikkelt, tettwaɣleb s ɛeggu akken tettheggi imensi lɛali i Sidna Ɛisa ikecmen deg uxxam-nsen d inebgi. Truḥ ɣur-s, tenna-yas: "A Sidi, ur k-tuqiɛ ara lmeɛna imi weltma teǧǧa-yi-d ad qeddceɣ weḥd-i? Ini-as ad iyi-tɛawen." Weltma-s Meryama teqqim teswiɛt-nni ɣer iḍarren n Sidna Ɛisa, tettmeḥsis i wawal-is. Sidi iǧaweb, yenna-yas i Marṭa: "Ay weltma, tettnezmaḍ, tuɣilifeḍ ɣef aṭas n leḥwayeǧ. Yiwet n lḥaǧa kan i ilaqen, Meryama textar amur-nni lɛali." A tisetmatin deg Lmasiḥ, nekk ufiɣ acḥal d abrid ttwaɣelbeɣ s lecɣel-nni i d-ifka Rebbi deg uxxam. S wul-iw merra bɣiɣ ad d-rreɣ iman-iw d taqeddact n wiyaḍ f wudem n Sidna Ɛisa dinna di tmurt n Leqbayel akken xeddmeɣ zik. D Ssid-nneɣ i yessnen acu ilaqen i mkul yiwen deg-neɣ. Lameɛna neḥwaǧ akk amur-nni ay textar Meryama. D lwaǧeb fell-aɣ ad neqqim saɛa saɛa s wawal Rebbi, ad nesmeḥsis i wayen i aɣ-d-iqqar Ssid-nneɣ, i wakken ara nesɛu tazmert ad nṣebber di lḥala-nneɣ. Ala ɣer Sidna Ɛisa ara naf tazmert-agi. Ihi mmektimt-d di lweqt iweɛren, ula d win ibedden ittraǧu, ittarra iman-is s lmaḥiba n Lmasiḥ d axdim n wiyaḍ. Ad aɣ-iɛin Rebbi. Amin. Cedhaɣ-k a Sidi Rebbi, a Rebbi ameqqran, nekk lliɣ deg umlelli, bla lǧehd n yimenɣan. Aḥwaǧeɣ kul dqiqa, aḥwaǧeɣ-k ass-agi, ass-d a Sidna Ɛisa, ass-d ɣur-i. Wid iqerben Sidna Ɛisa, yessefk-asen ad fehmen amek ara ddun yid-s seg wass ɣer wass. Tella yiwet tektabt isem-is La Vie Quotidienne, ara nceggeɛ i wid ara ɣ-yektben ddurt-agi. Ketbet i La Ṭawes, quartier du Jas, 13950, Cadolive, France. Ur ttut ara ad aɣ-tceggɛem lɛelwan-nwen i lǧawab. Ketbet ihi i La Ṭawes, quartier du Jas, 359, Cadolive, France. Ḥassiset lḥaǧ i d-iteddun ɣef lweqt-agi i nnuba nniḍen s taqbaylit. Lǧemɛa d ssebt ɣef lweqt-agi tella nnuba s tamaziɣt. Ad wen-ibarek Rebbi. Beslama. Awal-ik deg wul-iw, yakken ur icḍar uḍar-iw, afus-ik deg ufus-iw, ya lhedra-k deg imi-w, ya ttiliḍ kečč d agellid-iw, ya ttiliḍ kečč d agellid-iw. Tudert i d-tefkiḍ, tudert i d-tefkiḍ, s leḥmala i d-tehdiḍ, ya s leḥmala i d-tehdiḍ, d tazmert i d-terniḍ, d tazmert i d-terniḍ, yir tlelli i tewwiḍ, yir tlelli i tewwiḍ, awal-ik deg wul-iw, yakken ur icḍar uḍar-iw, afus-ik deg ufus-iw, ya lhedra-k deg imi-w, ya ttiliḍ kečč d agellid-iw, ya ttiliḍ kečč d agellid-iw. Fudeɣ s waḍi, fudeɣ s waḍi, ya lluẓeɣ s rwaḍi, lluẓeɣ s rwaḍi. Gujleɣ telliḍ yid-i, gujleɣ telliḍ yid-i, ḥezneɣ tferḥeḍ-iyi, ḥezneɣ tferḥeḍ-iyi. Awal-ik deg wul-iw, yakken ur icḍar uḍar-iw, afus-ik deg ufus-iw, ya lhedra-k deg imi-w, ya ttili.